Bawi Jesuh Khrih leitlun a ra suahnak thu hi a suah hlan kum thawng rei lai ihsin rak sim ciami a si. Prophet kamsang pawl in an rak sim ciami a si. Leitlun a ra suah tik lawngah um thok si loin a tirah lei le van sersiam hlanah Pathian thawn a um ciami Pathian a simi Pathian in leitlun a Fapa Jesuh Khrih kha a run thlahmi a si. Eden dum ah milai tluksiatnak ihsi thokin Pathian in leitlun a Fapa run thlah ding thu, rundamtu, milai rundamtu run thlah ding thu kha a rak sim cia. Cucu ziangtin kan hmu thei ti si len Baibal sungah kan siar tikah kan thei a si. Eden dum ihsin a phuan ciami cu Semtirnak bung 3 cang 15 ah nunau thawn ka lo ral awter ding ih nan techin fa tiangin nan ral aw ding. Na lu a lo rial bek ding ih nangin a kedil na cuk ding, tiah Bawi Jesuh Khrih in rulpi rul a rial bek ding Satan kha a nehnak ding thu Eden dum ah rak sim ciami a si. Leitlun ah milai rundam dingin Pathian in rundamtu a thlah tikah Abraham tesinfa in a ra ding thu rak sim cia. Na cithlah sung ihsin leitlun miphun hmuahhmuah thluasuah ka pe ding, tiah Pathian in Bawi Jesuh a suah hlan kum 1400 rei lai Abraham hnenah a rak tiam ciami a si. Cun Bawi Jesuh cu leitlun rat tikah David siangpahrang ih tesinfa in a ra ding timi kha Samuel, prophet kamsang Samuel hnenah a rak sim ciami a si. Na tesinfa, tesinfa na nei vivo ding ih na uknak cu kumkhua in ka hmunter ding, na siangpahrang uknak cu a cem dah lo ding, tiah Pathian in Samuel hmangin David siangpahrang san lai a rak simmi kha Bawi Jesuh ih uknak thu kha a simmi a si. Cun Jeremiah khal in rak sim ciami cu BC sungah ziang a sim ti si len, David tesinfa sungin a felmi pakhat siangpahrang ih ka hril tikcu a ra thleng ding. Cun siangpahrang in fimnak thawn hi ram hi a uk ding ih a dikmi le a dikmi lawnglawng a tuah ding, tiah a rak simi Jeremiah hnenah Pathian in a rak phuanmi kha Jesuh Khrih ih thuhla a rak simmi a si. Cun Moses san lai ah Bawi Jesuh suah hlan kum 1400 lai ah a rak sim ciami si. Daan Pek Salnak sungah kan zoh si len, Bawipa nan Pathian cun nanmah ih unau sungin keimah vek profet nanmah ih hrangah a suahter ding ih cuih thu cu nan ngai sawn pei, tiah Moses ih rak sim ciami kha Bawi Jesuh thu a simmi si. Anmah lakin nangmah vek profet ka suahter ding, cuih profet cu a ṭong dingmi ka sim ding ih ka thupekmi hmuahhmuah misenpi hnenah a theihter ding, tiah Pathian in Moses hnenah a rak sim ciami kha Bawi Jesuh Khrih a suah ding thu a rak sim ciami a si. Cun Pathian in Isaiah hnenah a rak sim ciami cu, Isaiah cu Bawi Jesuh suah hlan kum 700 lai ah a rak um zomi a si. Atu ah Bawipa in amah rori in khihhmuhnak a lo pe ding, fala thianghlim pakhat in fa a von ih fapa a hring ding ih a hmin ah Immanuel tiah an sak ding. Immanuel ti cu Pathian kan hnenah um tinak a si, tiah Pathian in Isaiah hnenah a rak sim ciami kha Jesuh Khrih Mary fala thianghlim pum sung ihsin a suah ding thu kha a rak sim ciami a si. Cun Isaiah rak simmi Christmas tinten kan siar ringring ṭheumi khal hi Bawi Jesuh suahnak thu rak sim hi kum reipi ah BC 681 le 700 karlak ah a rak simmi a si. Kan hnenah naute a suak zo, kan hrangah fapa pek a si zo, amah cu in uktu a si ding. Amah cu mangbangza remruattu, a cakmi Pathian, kumkhua ih Pa, daihnak Siangpahrang tiah kawh a si ding. A siangpahrang uknak le huham cu a ṭhangso vivo ding. A uknak sungah kumkhua in daihnak a um ding. Siangpahrang David ai ah a uk ding. Dingnak le thuhmaan thawn a uk ding ih atu le kumkhua in a uk ding a si. Cungnungbik Bawipa nih hmuahhmuah a tuah ding. Isaiah rak sim ciami ah hin zoh ning uhla, Bawi Jesuh suah hlan kum 600 le 700 karlak ah rak sim ciami si. Bawi Jesuh kha khuitawk a suak ding ti lawng si loin, ziang a tuah ding timi pawl, thilmak a tuah ding pawl tiang a rak sim ciami si. Thinnau in mi beidong mi hnenah, "Cak uhla zianghman ṭih hlah uh, Pathian nanmah run dingah a ra lai, na ral pawl parih phulak dingah a ra a si," tiah sim uh, a ti. Cun ziang a sim bet ti si le zo Nikola, Isaiah sungah ziang a rak sim bet ti le cu, mitcaw pawl in khua an hmu thei ding ih, hnaset pawl an hna vang ding, ke awlmi in an khirh an lam ding ih, a ṭhang thei lomi khal lungawi in an au ding, tiah Isaiah in kum reipi Bawi Jesuh suah hlanah a rak sim ciami si. Isaiah 35, bung 35, fate 4 in 6 sungah kan siar si le kan hmuh theimi kum reipi Bawi Jesuh suah hlanah Pathian in Isaiah hmang rak sim ciami a si. Bawi Jesuh leitlun a rat tikah danglam zetmi pakhat cu a suah hlan lamhruaitu tlangau a rak feh hmaisami a si. Isaiah 40 sungah kan hmuh theimi cu, "Aw a thang ih Bawipa hrangah hramlak ramṭhing ah lamzin tuah uh, kan Pathian hrangah nelrawn ah lamzin sial uh. Horkuam hmuahhmuah silh khah thluh uhla, tlangsang hmuahhmuah bal ṭheh uh. Tlang pawl cu hmunrawn ah an cang ding ih, leilung bingbo hmuahhmuah rual tein rem thluh an si ding," tiah Isaiah in John tihnimtu in Bawipa Jesuh Khrih leitlun a suah a rat hlanah a suahnak ding tlangau a rak suah hmaisa ding thu khal kha Isaiah in rak sim ciami si. Cutikah John the Baptist, John tihnimtu leitlun a rat tikah khan Bawi Jesuh ratnak ding thu kha a rak sim ih, lamzin a rak sial ih, tlang a rak au ciami a si ti kha a takin leitlun ah Baibal thu ah kan hmuh theimi a si. Israel pawl in Bawi Jesuh Khrih Messiah tiin an pom lo nain Baibal simmi cu an pom ih, hi Messiah ra ding ti an hngak reromi a si. Bawipa huham cu a lang ding ih, mi hmuahhmuah in an hmu ding. Bawipa amah rori in a kam zo a si, a ti. Maw Jerusalem tlang parah hung kai awla Thuthang ṭha cu hung sim aw. Maw Zion ring zetin au awla Thuthang ṭha cu phuang aw. Simsuak aw, zianghman ṭih hlah. Judah, zianghman ṭih hlah. Judah ram khuapi pawl hnenah, "Nan Pathian a ra lai a si," tiah sim aw, tiah. Himi hi Israel pawl cun an hngak ringringmi Messiah, an miphun runtu a ra ding, siangpahrang a ra ding tiah an hngak ringringmi si. Tuni tiang Israel pawl cun an hngak rero lai. Cumi Jesuh Khrih kha Messiah a si ti an pom lo tikah, annih cun political leader, နိုင်ငံရေးခေါင်းဆောင် ve Bawi Jesuh kha a ra ding tiah an rak hngak ringringmi si. Thlarau mit in an rak hmu ṭhelhmi a si. Cun Bawi Jesuh Khrih leitlun a rat tikah rundamnak cu Israel mi pawl hrang lawng si loin leitlun mi hmuahhmuah hrangah a si ding thu kha a rak sim ciami si. Bawipa in keimah riantu na ṭuanvo thupi sinsin a um. A tangsun Israel mi pawl hnenah a hlan vekin hminthannak na thlenter sal ding lawng si loin leilung pumpi runnak an ngah theinak dingah nangmah cu miphun tampi hnenih tleunak ah ka lo tuah ding a si, i ti. Rundamnak cu leitlun mi zapi hrangah a si timi kha Isaiah prophet hnen khalah khan Pathian in rak sim ciami a si. Cun Bawi Jesuh leitlun a rat tikah thilmak a tuah ding pawl, Fala Thianghlim ih hril ding simi pawl seh, a tuar ding pawl khal kha Isaiah hnen rak sim cia. I vetu pawl hrangah ka zaang cu ka tun, i hmuhsuamtu pawl cu ka kham lo, ka khahmul an bawt ih ka hmai cil in phui khal le ka dawn lo a si, tiah a ti. Hi Bawi Jesuh tuarnak ding tiang khal kha kamsang hnenah Pathian a rak phuan ciami kha a si. Cun Messiah Bawipa Jesuh Khrih cu kan hnenah, a minung pawl hnenah a ra ih minung pawl ih an hnon ding thu khal kha Baibal a rak sim cia Isaiah hnenah. Cutikah misenpi in atu kan simmi hi a zumtu an rak um dah lem pei maw? Hi thil ah hin Bawipa ih kut a hmutu an rak um lem pei maw? Asinain Bawipa ih duhnak bangtuk in a riantu cu thingkung bangin a kho, leica lakih thingnote bangin kan zoh duhnak dingah pianhmang ṭhatnak le mawinak a nei lo. Kan thinlung le kan mit in a latu dingah mawinak zianghman a nei hrimhrim lo. Amah cu kan hmuhsuammi le kan hnonmi a si. Natnak le harsatnak a tuar, zokhal in zohhman an zoh duh lo. Zianghman a si lo tiah kan umsan menmi a si, tiah hi Bawi Jesuh ih a tuarnak ding hnon, mipi pawl ih hnonmi zoh duh lo khop ih tuar ding thu pawl kha a rak sim ciami a si. Isaiah hnenah a rak sim ciami cu a thihnak ding thu tiang khal kha sual man pek in a thi ding timi a rak sim ciami a si. Asinain amah cu kan zonzaihnak tuartu a si. Kan natnak phurtu khal a si. A zonzaihnak le a tuarnak pawl cu Pathian ih hremnak a si tiah kan ruat. Sikhalsehla kanmah ih sual ruangah hriamhma a pu. Thil ṭha lo kan tuah ruangah vuaknak a tong. Hremnak a tuarmi cu kan damnak a si. Vuak a tuarnak cu kan rundamnak a si. Kan zatein a hlomi tuu bangin kan vakvai, kan duhnak zin ciar ah kan feh. Asinain Bawipa in cawhkuannak cu a par a thlenter. Kan tuar dingmi kan sual man cawhkuannak cu Pathian min thangṭhat si ko seh. Kanmah ih tuarnak ding kan sual man hmuahhmuah cross parah a tuar ding thu kha Pathian in kamsang hnenah a rak sim ciami a si. Amah mawhsiattu pawl hmaiah a kaa cip ding, hremnak a tuar tikah a ṭong lo ding thu Isaiah in rak sim cia. An tisia zet nain thindai tein a tuar, kam khat hman a ṭong lo. Thah ding ih an fehpimi tuu fate bangin le a hmul meh ding ih tuu bangin a kaa in a ṭong zianghman a suah lo, tiah a rak sim. Cun a Bawi Jesuh Khrih in Pathian sinak nei cingin thah ding ih an hruai lai, an hrem lai khalah kaa cip in ṭong lo tein a tuar ding a rak sim ciami a si. Oh, an thah hnu khalah ziangvek ah an phum ding timi tiang a rak sim cia. Isaiah in thil sual tuah dahmi le thuphan per dahmi a si lo nain mi ṭhalo pawl thawn thlan ah an ret, milian hnenah an phum tiah a rak sim cia. Milian pa ih thlanmual sungah an phum ding thu kha Isaiah in Bawi Jesuh leitlun a suah hlan kum 600 lai ah a rak sim ciami a si. Mangbangza Pathian min thangṭhat si ko seh. Bawi Jesuh cu sualnak a nei lo nain misual lakah siartel si ding thu sim cia a si. Curuangah amah cu upatnak hmun ka pe ding, milian le micak pawl lakah ka ret ding, lungawi zetin a nunnak cu a pek ih miṭhalo pawl lakah siarci a si zo. Misual pawl in sual man a tuar ih an sual ngaidamnak a dil a si, tiah a ti. Cun amah ah sualnak zianghman a nei lo nain misual lakah siartel a si ih a hmai duhhrilnak misual pawl sualnak kha a phurhsakmi a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cun leitlun ah Jesuh a rat taktak tikah amah rori in kha Messiah Bible sungah profet kamsang pawl rak sim ciami kha a si thu a sim. Moses daan pawl le profet pawl ih thuzirhmi siatsuah dingah a ra tiah i ruat hlah uh. Cu pawl siatsuah dingah ka ra lo. An zirhmi pawl kimter dingah ka ra sawn a si, tiah a ti. Nunau nu le Bawi Jesuh an ton awk tikah Jesuh in ziang a sim ti le cu, nunau nu in a hnenah, Messiah cu a ra ding ih a rat tikah cun ziang hmuahhmuah amah in in sim leh ding, tiah a ti. Cutikah Bawi Jesuh in ziang a ti ti le cu, John bung 4 sungah khan nan siar sile nan hmu ding. Jesuh in, "Nan hnenah a ṭong rerotu hi amah cu ka si," tiah a ti. John bung 4 cang 19 in cang 26 nan siar sile nan hmu ding. Nunau nu in a simmi cu Prophet Isaiah, kamsang Isaiah pawl, Jeremiah pawl, Thuthlung Hlun pawl in an rak sim reromi kha, tu nangmah hnenah a ṭong rerotu hi keimah hi an simmi cu ka si, tiah a simmi a si. Cun hitawkah maksak zetmi cu ziang si le, Jesuh amah rori in a thihnak ding le thawhsalnak ding thu khal kha rak sim ciami a si. Matthai bung 27, 19nak ah Jesuh cu Jerusalem lam ih a feh lai ah khan dungthluntu 12 kha a dangte ah a hruai ih anmahte lawng an feh phah ah thu a ruah hai. Ngainik uh, Jerusalem ah kan hung feh ding ih cutawkah Milai Fapa hi puithiam upa pawl le daanthiam pawl kut ah an thlen ding ih thah dingin an rel ding. Cuih hnuah Jentail mi pawl kut ah an thlen ding. Cun Jentail mi pawl in an hmuhsuam ding, an vuak ding ih thinglamtah ah an kheng ding. Sikhalsehla ni thum hnuah thawhter sal a si ding, tiah a rak sim cia. Wow! Amah ih thihnak ding le amah thawhsalnak ding, puithiam pawl le daanthiam pawl, biaknak hruaitu pawl in an kai ding ih, cuticun Jentail timi cu Rom ralkap hnenah an ap ding, an that ding ih, ni thum hnuah thosal ding timi khal kha Bawi Jesuh amah rori in a rak sim ciami a si. Cun kan Pathian Bawipa Jesuh Khrih parah thil a cangmi hmuahhmuah ih accident ih a cang pang, misual pawl an sual tuk ruang ih Rom pawl an sual tuk ruangah, Jews pawl an sual tuk ruangah, Pathian ih planning, a program, milai rundamnak ding ih Pathian ih program sungah a khaukhih ciami, a ruakhan ciami cekci a tikcu tiah ziangkim a famkim ih ti fiangten kamsang pawl ṭongkam kan hmuh tikah hin in theihter sal a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Kha, Bawi Jesuh ih suahnak ding cu nunau fala thianghlim ih hrinmi si ding ti pawl kan sim zo. Cuih tlunah khuitawk khua in suak ding ti kherkher tiang ka rak sim cia ih zo ni ko. Micah bung 5 cang 2nak, Bawipa in, Maw Bethlehem Efratah, Efratah, nang cu Judah peng ah khua fate bik pakhat na si nain na sungih Israel uktu ka suahter ding. A suahsemnak cu khua hlanlai a liam zomi san ihsin a rak thok zo a si, a ti. Cun Matthai sungah ziang a ti, Jesuh cu Herod in Judea ramah siangpahrang a ṭuan lai ah Judea ram Bethlehem khua ah a suak, tiah Matthai bung 2 sungah kan siar thei. Wow! Prophet kamsang kum 600, Micah in kum 600 lenglo la, kum 7 lai ah, kum 700 lai rak sim ciami kha kum 700 hnuah a sim vek cekcin Bethlehem khua Jesuh Khrih Mary fala thianghlim ih a hrinsuahmi kha Pathian ih tumtahmi vek cekci a tak a rung thlengmi si leng parah Pathian min thangṭhat si ko seh. Cun Sam cangantu ih rak nganmi cu BC Bawi Jesuh suah hlan kum 1000 rel lai ah ziangtin a sim? Sam 41:9nak, ka rualpi ṭha bik, ka rinsan bikmi le ka rawl i ṭawmtu rori in i phiar sawm ding, tiah Judas Iskariot a rawl eipi, cabuai par a rawl eipi, Bawipa zanriah a kilpi ma rori in i zuar ding a si, tiah Sam cangantu hmangin Pathian in kamsang hmang a rak hman cia, a rak sim ciami a si. Cun ahcun nan lakah pakhat in in zuar ding a timi kha Sam sungah a rak sim ciami a si. Cun Jerusalem ah lut tikah laak note do ding thu khal kha Zekhariah a rak sim ciami, Zekhariah bung 9 cang 9nak ah, nan lungawi uh, Zion mi pawl, nan lungawi uh, lungawi in au ciamco uh, Jerusalem mi pawl, zoh uh, nan siangpahrang a ra lai, nehtu a si, nehnak thawn a ra, asinain lungnemmi a si, laak par in a ra, laak note, laakpi fate to in a ra a si, tiah a ti. Wow! Zekhariah in a rak sim ciami cekci vekin Luke bung 19nak kan hmuh tikah ziang a si tile, cule laak cu Jesuh hnenah an hei hruai, cun laak parah cun an puan an dam ih Jesuh cu an toter. Laak par cun a feh ih a fehnak lamzin ah cun mipi in an puan an phah vivo. Jerusalem khua kiang lamzin Olive tlang ihsin a vung suhnak zawn an thlen tikah a thluntu miburpi pawl cun Pathian an thangṭhat ih thil mak zetzet tampi, thil mak zetzet tampi an hmuh ruangah cun an aw neih patawp in an au ciamco, "Hosanna, Hosanna," tiah a takin an rak sim ciami, kamsang pawl rak sim ciami cekcin Jerusalem ah laak note to in Bawi Jesuh Khrih kha a rak lut timi kha Baibal sungah kan hmuhmi a si. Cuih tlunah Bawi Jesuh ih a tuarnak ding khal kha tawk kan siar sal sile, Zekhariah bung 12 cang 10nak, David tesinfa pawl le Jerusalem khua ih midang pawl cu zaangfah lainatnak thinlung le thlacam duhnak thinlung thawn ka khahter ding. Mi pakhat an sun ciami kha an zoh ding ih an fa neihsun a thih ih an ṭah vekin an ṭah ding. An fapa tir a thih ih ninghang le lungngai ih an um vekin an um ding timi Bawi Jesuh thihnak thu ka rak sim ciami a si. Merry Christmas, zumtu unau pawl. Bawi Jesuh leitlun ah ra suah tikah a um thok si loin Pathian lei le van sersiamtu Pathian kha milai taksa in rung thuam aw ih a ra suah hlan ihsin leitlun ah milai tluksiatnak thokin Pathian in a rat ding thu rak sim cia. Nunau hrin in a ra ding ih fala thianghlim in a hring ding ih Bethlehem khua a suak ding ih cuticun ziangvekin a ṭhangso ding ih timi pawl hmuahhmuah, leitlun caan a hman ding hmuahhmuah khal kha prophet kamsang pawl ih rak hman ciami kha leitlun ah Jesuh Khrih a ra suah campha kan ih zumtu unau pawl lungawi sopar tein Bawipa leilungpi a sersiammi milai a ra cangin a sersiammi milai pawl ra hawl suak dingin kan hnenah a ratnak campha kha kan ih lungawi sopar tein thutak le thlarau in Pathian bia in lungawi diriam zetin Bawipa thangṭhat cio uh si. Merry Christmas to you all.